Fátar ashuaig an show sin an Tauron don Sunday game agus sin an Tauron lai siúl timppel na tíre is siomraí sitse agus títhe tormhaine agus átainna full an down DAGO agus átainna eile agus daoine ag túnlasteach chuig an cluiche ceannis na hÉireann an deir seachtainna seo sa Gaeilge idir Cuirí agus Mayo. Hí bhfuilmid fátar ashuaig an show agus mar sóildíhanis is EAGRÁN speisialta é seo ag díriú isteach an Gcomhalúchas Gael an Gaeilge an cluiche ceannis an deir seachtainna seo agus All Ireland Special atá ann inne. Tásúlam gúil sibse go maith. Déalún atá an 5 lá mí úil agus ar 9 bhíolán céilúra súil an seo is sa bhfuil an áit bhfuil méid an tachtain so a réir mar bhuaí an Spáin an churann damhanda sa soccer don dara ó an chéadúir ó 2010. Agus bhíolán excitement timppel na háta ar an 9. Bhí mis sé céilúir beagnaí comá so beagnaí thuirseach ach níos é róganna ar aonos agus seans má nó well beag na cínta nach bhfuil mé riomh nó go dó chuna bheith féchant ar éire ag buchant an churann damhanda sa soccer so ba cheart an bheith céilúra agus mis an tus sa Spáin ar aonos. Ach, tásúlam go bhain sibse taitneamh as an sport ag an deir seachtainna as bhí landsport ar siúil a neol ba méid díras teach níos mó ar an Gaeilge ag teacht a níos an deir seachtainna se thugan ach ar an 9 bhí an máíocht ar siúil a réir or i bhritan léonné agus Gaillimh mo chuna héin ag immert in chunné limnaí agus ní an mór an aonanta sa deire gur bhuaí limnach. Sóc dachar rélí san máíocht na leithindí seo le haifar ag súla Gaillimh nó chiil cheannig nó átainna mar sin a bhínig immert I Google Line tá bearna soch mhór idir a máíocht na mún agus a máíocht line. Okay, bhí Gaillimh in an cluiche bhuachans de cluiche leceannis in Corcaigh ach go bhfad níos dearcar chun é dhéanamh in limní agus chun é dhéanamh dhá ór as a chéile chomh maith. Agus tá sé I gcónaí beagnaí eisteach nar bhíon Gaillimh immert san máíocht domsa mar cé gur Gaillimh mé agus Gaillimh bródáil tánam ag an am céanna beagnach na himairí ar fad agus na banaisteoirí agus anáis pobl I máíochta in náillimh tá siad I bhfad weimse agus bhfad ón áit a bas mé héin. Rugu agus tógu mé héin Sais idir Connemara agus carth na Gaillimhe, so in iarthar na Gaillimhe, agus mar gheallar sin, agus mis ag fású níos agus fós ní ar rilí aon imairí ó bharna nó na forbacha nó an spidséil nó fiú ní ar mór an agus níl fós mór an imairí ó chathair na Gaillimhe ag immert leis an éireann a máíochta mar an chuid is mó acu tagann siad go léir as áitin agsúla Portumna agus Gurs agus átainna agsúla Athenry Ballinasloe chomh maith in orthair na Gaillimhe. So mar gheallar sin ar nóí ar bhíon Gaillimh immert san na máíocht bíonn mé géirí go mbuaithe siad ach tá beagnaíonn sais disconnect I gcomparáid leis an Gaeilge. Tá bhfad níos mó simams Gaeilge generálta agus bin an sport a dimmer mé héin bin an sport agus an soccer chomh maith freisin a dimmer mé héin agus mis ag fása níos. Ní irma mé I máíocht ní mé roha le cumán I má lámh nó rud mar sin. So, cé go mí mé géirí ar nóí go mbuaithe Gaillimh ag an am céanna nílte mar an céanna le mar hapla bheith féchant ar Gaillimh ag immert san Gaeilge agus cínte le haid lucht an máíochta in orthair na Gaillimhe tá an rud céanna ach an bhallairt nar bhíonn siad san béidir ag immert ar na peileadóirí. Ach bhí sé sin ar siúil inné agus drochlá bhí ann le na Gaillimh sa deire ach sin mar bhíonn sé agus bhí landín ag súla sin is tócha margheall ar chomh láidir is atá limnach. Ach an tachtain seo tá an díreteach ar cad atá ag teachta níos an deir seachtainna seo agus an chluiche ceannis sa Gaeilge. Ar dús caiimé rá séisiir agus craobh agus feachtas dochreidsa a bhí ann go dtí seo sa Gaeilge nó sa cads mar dearann siad híos I gcuirí agus híos tríd a cúga na múna sin an focail atá ar an Gaeilge híos an sin an cad.
Agus séisiir do chreid a bhí an leis an format nua ar nó an dara séisiir leis na rialacha nua chomh má agus a lán iontas defriúla a lán cluichí nuair nach raibh tú cinnte go dtí literally an second ó nóméid dearnach cé a bhí chun an cluiche a bhuachan agus really tríd an séisiir cé bhí chun an chréimh omláin a bhuachant ar nóí tá curí mar na favourites ag teachtasteach chuig an deir seachtainna seo. Ach fós tá seansaigh maio, tá seans maio gan ná agus tá muid tús a chur leis ag labhairt beagnaín faoi maio. So céntáis rúis nó slí a bhí acu chun sriciú ar an gluthe geanais i mlína. Well ar nó thosaí siad i gúga chonacht cosúla gaillimh ar nó níl gaillimh an sin ach ní hairlíonn sé rómhinnic nach mín gaillimh agus maio i gimirt sin á i chéile sa chréimh chonachta. Ach hála sé i mlína mar bhuaí maio a géad gluthe na London agus sin tradiisiún ionach mar eil go mín London agus nua Amhrach ag imirt i raibh chonachta gach 2 bliain bíon maio mar hempla ag dul go London agus freisin gach 2 bliana bíon si ag dul go nua Amhrach go dtí na Gaeilge Grounds ceapam na Gaeilge Grounds sin an Tanamatar hall in nua Amhrach agus Ruislip an áit bes nó náit ina raibh Boris Johnson ina TD nó MP an bhain sin agus ar nóí mar príomhhar na bratainna ar feadh cúpla blin chomh más so i gcónaí tá sé beag in Grandver nuair bhíon méid féchann ar an telefís agus tagann sé aniu South Ruislip agus Uxbridge Boris Johnson agus ar nóí sin an áit a bhíon rís níl sam cintanamatar ach de Gaeilge Grounds an áit a bhíon an stad Pelchóileach an mu an sin. So thu siad trasna go London agus bhú siad soch gohéasca mar bhíon a maio gáillimh Roscommán ar a haon siad go London agus nua Amhrach. An sin bhí siad gimmert na Roscommán agus iontas soch mór a bhí ann gur bhuaí Roscommán agus tá umíocht ionach idir an dá ar an sin tá sam bíon daoine gcónaí láirt faoi gaillimh agus maio ach freisin idir Roscommán agus maio tá umíocht agus rivalry ionach idir an dá ar an sin agus is gcónaí mat an seansad bheith féchans ar an telefís nó fiú dul chuig cluiche idir an dá éireann tas ananhá agus anana sínsúil agus te an ná chá éireann a bhí na gimmert Pelchóileach sa bhealach nó sa slí ceart dar lumsa. Agus chail, maios bhí siad imithe ar nóí lean Roscommán ar agus bhú siad an na gaillimh an chréimh chonachta a bhuacant ach an sin mar heall ar an nú format nó an format nua thuaidh siad chun a bheith ag gimmert in muinechan bhíor chu dul OA as bailile an imirt san chean san na fearna a chálaí ar na cluichí ceanais na provinces. So thuaidh siad go clónas anna dachar gcónaí an dul go clónas agus an bua aáil agus an lámh an uachtar aáil in muinechan ach rinne siad agus mar heall ar sin thuaidh siad iníos sin chun imirt san Tiróin agus bhuaigh siad so hána féin tar éis gá cluiche ní ráharthú an tríú cluiche a imirt bhí siad cálaithe iste san na cluichí le ceanais nó ceathrú ceanais go leiscéil I Borc an Ghrócaigh. I Borc an Ghrócaigh bhí siad gimmert in Kirky. So, Kirky an sin lú chomh má sa cluiche le ceanais. So, rút nó slí beagnaí níos éasca bhí maio ní ráharthú bheith gimmert in gáillimh or dhácha chiaí go dtí seo go dtí an chluiche ceanais tíar chonol nó aonéireann cosúil le sin. Scandát bhí sé beag níos éasca ach fós a lán sin na cluiche sin bhuaigh siad ní gohéasca ach bhuaigh siad le, cúpla points agus gothirithe an chluiche dearnach in an lú bhí sé sáchéasca sa dearnil sam ar bhuaigh siad le beidir ceithre faointe deag, 5 faointe deag. So ar laghad comprehensive victories a bhí acu cúpla ó ach dúchlann óhád níos mó atá ag fánachta leo an deir seachna seo agus iad san ag imirt in chiaí. Na standout players im lína le maio gan out an full forward line Donahue agus comála sin Kobe McDonald níteach 8 nó 9 tá sé dul thar learg dul chuig na Austrrála an bhlíonn se thugan na cúnaide ag an cúpla bliain ba sé rás agus ba sé gimmert a ríise McHale Park an sin Castle Bar agus I Borc an Ghrócaigh ag gluhí le ceanais gluhí ceanais chomh má san Ireland agus sa shrá náisiúnta chomh má níos luúthas sa bhliain ach ar fáis tá sé gimocht agus dar lumsa tá ceart céad fan géad
ag an cin fá nach ghlach fá leis an deis iontach sin chun dul thar lear. Tá 5 bliana déag nó fiú níos mó fáca ag a chun immert le haid maio mátá sé gur a cin fá nach rock fá agus cin fá nach néon fá iirecht chun rud ag an dhéanamh hall san Astráil an taithí saoil sin a bheith a chonaí in áit thar lear ag an níos sin caróid sé go mór leis ba an seans ag an beagnaí airgad a hiile go bhain níos mór airgad ná mar a bhaid sé ag tiú in éan agus a gcónaí bain seansnar tá sé fi 3 fé 4 fé 5 fé 6 fiú níos óige ní sinne chun teachtar as agus bheith gimmert le maio ach do chreidsa cíchomh bás atá sé cíchomh láidir atá sé agus an skill atá ag a hána féin ag ís comhóg sin agus ceapam fiú an saoir seo nó an bhí se chatte bhí sé ag déanú orteist agus ag an am céanna ag gimmert ag an level sin agus fiú a chéad cúpla cléthe an sin I borch an croci gils rá ein aib ag ar churb se an chun product fiú bhí sé immert beidir níos fearr. Under the bright lights agus on the big stage ar an stáit mór ná mar bhí sé sa srá nó I gréibh chonachta nó aon rud cosúla sin agus den cluichí timpeall na tíre roimhe I mlína agus beagnaigh súla David Clifford nuair a aon sé an líróds just mochian an sport, mochian an cluiche, mochian gachrad bio agus tá sad go bhfuil sé chun iirecht dhéanú to get past a man agus an scór a hógáil agus an líród sin chur thar an trasná nó béidir sa chúil agus tugann sé sin rud ag an anán mhór don chluiche mas muíonn tú bliantó hin béidir marall ar na seanríil chuníor an spás tíor an seans ag imróid cosúla Colby McDonald cosúla David Clifford fiú chun an líród áil agus rudaí cosúla sin a dhéanú rudaí sais exciting as chorthacha a dhéanú I gcuine an rasracha níis marall ar na rialacha tá an seans sin agus marall just ar an tro ina bhfuil an sport tar éis dul béidir gohfuil sé sin buintach leis na rialacha gan dátá písaide buintach leis na rialacha ach béidir just cosúla aon sport a rion de mlíon ó hin nó 2 bliana deag ó hin agus Jim McGuinness ag tír chonal bhí sé an defensive agus gach duine ag fannach siar an blank defense agus tar éis cúpla blian béidir tá an banistar éigen ar chlí chun an stíl pelle sin an lábha nuachtaráil in ein stíl pelle sin agus béidir a rionnta agus bíonn sin níos attacking ar feadh cúpla blian agus sin an áit bhfuil muidir leis an bell chuile agus peartún a bheith buíoch as sin. Ar nó ba maio ag déanú iirecht finally faoi dhearra chun an lábha nuachtar áil in an malacht seo the famous curse of 1951. Muna bhfuil an scéal sa arolalas agus tá sam freisin bín Landini agus ní had níon sé lo a bheith caint nó fiú bheith éisteach le rudí maidir leis an malacht agus béidir go bhain sé beagnaíon fiú disrespectful so just go tapí. An scéile sem malacht ná an dhearannach a bhuaí agus tá lán rá flí agus lán níl daoine céad fan géad cínse tá sais different accounts agus cínte gohfuil an scéal déanta bhád níos mó agus bhád níos síimsúla níos tríd na blianta ach an scéal atáin agus an scéal a déirtar níl sam an fíorscéala nó bréigetáin tríd is tríd ach an scéal táin ná I ní té chuige héin an dhearannach a bhuaí maio an chréibh pelle. Bhí siad ag céileire an lád ar gceann agus bhí siad ag dul tríd áit na dhéifriúla I lár chunna bhaio agus bhí siad an áit ar an Foxford agus níor haspáin siad nó dar le sagart éigen bhí gobarn sin ag an sépéal níor haspáin siad an nóhin meas don sucreds a bhí arsúil ag an aglas nó ag an sépéal an lá sin agus beidir gur siad ag céileire agus fósaigh déanú beagnaíon turann is rudí cosúla sin agus tháinig an sagart amach agus dúirt sé as long as the players on this team are alive, Mayo will not win another All-Ireland again. Ó hin tá siad tar éis tricú ar ceapam éon chluiche ceannas déag rint na blianta sin mochínta sin cosúla lán chluiche ceannaseach I rint na nóchatí bhí siad cúpla ceann ar nói le gen ó 2 bliana déag nús agus le daoine cosúla Lí Keegan agus éidir nó sé bhí siad a beidir ceann nó 5 chluiche ceannas le Janie
So ceapan gohfuil an iver sin ceart agus sin an iver háing miséir agus misé déanú buúnaí taide don fud chéile seo 11 finals go dtí seo agus chail siad gach ile cheán acu agus fiú bhí cúpla a immert is sé an sin chomh maith. Rugam a héin sa bhlín 2000 agus miseag fáú níos agus scóirthe nar bhí mise i EAGRÁN bhí sé mar an gnáród gach bliain go méoch maohas sa chluiche ceannis ach go gailthach siad beidir le puinte nó gá faointe agus duchreid an smaoine goil sin is níos mó na 7 bliain ón óir dhearnach a bhuaigh siad an All-Ireland gur bhuaigh siad craobh na hÉireann. Now, for an lads éireannach ón sa starting 15 an lads rá a gimmert an lá sin for session bás a 2000 is a bheith hain ach an sin bhí unused sub agus for session bás i 2000 is a bheith trí. So now ní léon dat faoi is tócha ar an lá a tháinig sé mas rud é gur tháinig sé nó gur tharla sé go leiscéil in á réire. Cínta nóir tháinig an sagart amach ag rá, oh, by the way, that includes unused subs, agus cínta nach chrá sé an, specific maidir leis an extent agus cil vláidir satá an malacht seo, agus, buineann sé leis na himraí seo, ag ní buineann sé leis na himraí sin. Ach an is cuma cénsáis malacht agus cénsáis terms and conditions a bhí ar an malacht sin. Tá sé níos creitní a náir ar nóí. Níl sé fear. Okay, beter gwil an scéal fear cínta nach bhfuil fear bhallacht é gceist leis an éireann ach nach mai sé mar scéal duchreidse má bhuain maio an tíir seachna seo agus tar éis na 11 finals go dtí seo go téann siad isteach agus an chéad ceann tar éis a fór an lad dearnach bás go múthaí siad bheadh sé in áiréire do chreidse. Ach mar dúirt mé ba dúchlan an bhór acu ina ai mar baiste gimmert in ai curí. So céhfuil ná Ireland búta 3 ór ag maio tá sé búta ní nóir is trocha ag curí tá sé dul ar tá siad san ag déanúireacht chun iver a carcha nó mar dearan siad hí an sin iver a dahad a áil an deara seachtainna seo. De for mé meach sa taidsan ó mis ag déanú beagnaí taidsan ólbhacán don episód seo gur thric siad go dtí seo ar 3 chluichí ceannis is seasca. Tá sé sin beag nach lá duna chluichí ceannis a bhí ann san All-Ireland go dtí seo. Bhí slí nó rút sais beagnaí níos deachar acu an tricú ar an buinte seo bhád níos deachar chun an iarna rá agus an lista na fearna os mo chóir. A bhú siad an an chlór i Grave in the Moon ar dús go minic bín curí ag immert san chlór agus deag ná ní bhí nach chun an éarna rá dúchláán na bháin ag curí agus sin an lá bhíonn siad gimmert in curcaig híos an sin i Grave in the Moon. Agus sin an rud a hála sa chluichí ceannis bhuaigh siad sách éasca sa deire rinne curcaí tab má sa chéad le ach sa deire le bhuaigh curí sách éasca ach they had the draw of death mar dearfán nó the group of death nó the tie of death in tír chonel sa chéad bhauta den All-Ireland cail siad an sin ar nóibhí an conspóid an lá sin hís i Gaeilge agus cuirta dearg le haid curí comá agus a lantridna agus gan náis domsa an cléthe is measa bhí ann i mlína agus ceapan bhí landíní béidir ag fágáil an stáds i Gaeilge an lá sin ag rá níl sé sin an rud nó níl sé sin an soch lethe a bhfuil mitigurí féchan sé ach land siad rá bhí tarring sa bhád ní séasca acu an sin i gcuine Kildare seans mar grab Kildare béidir mar an éireann is lige i craobh na hÉireann i mlína agus seans mar go mai siad san béidir sa talsin an bhléon se thugan. An sin bhú siad in Kildare an sin bhí arís a drád nó tarringt an dachar acu bhí arthú bheith gimmert in ordmhacha ag bhuaigh siad in ordmhacha agus a rís le barna sách mór ní ramte láir trí just puinte bháin nó gá faointe David Clifford an lá sin an sin bhuaigh siad in Tíróin agus an sin blá clia cé óil an dearmadí an ar an gluthe sin caiiciseoin in bailá clia i bor. An chrócaigh beagnaí conspóid an lá sin freisin buic le díad ní mór an tridsanna nó aon rud cosúla sin ach daoine ag leir trí bhar agus technoliacht as fualam é sin tris cluthe nar bhíon daoine ag tuairtach faoin réiteoir. Some days it goes for you, some days it goes against you. Get on with it, is cuma. Ní féidir leat rá, nó ní féidir leat bheith féchant ar an gluthe sin ag rá
well dum should have won it well dum had the neart chansen acu hun pointy agus cool all níos luha sa chluithe so cén fá nor chlach siad leis na seansanna sin agus dumsa bhí an bua tilse ag curí agus fiú man bhéh sé sin mar bhín sé nar Harlíonn I gine gáilmh mar hempla ní bhín mise ag tuairteach so caiidú just déile le seo agus stop an sais an aspa mass orintanta a haspánan muds maidir leis na réiteoirí agus dompairs agus tá siad san ag déanú an níhil tá siad san ag éirí a bheith féráilsa dab an dachar a bheith ann agus orintanta fuúlam nar bhín daoine ag tuairteach agus gearán faoi réiteoirí mar leis an gomulúcha scoil táid go léir ag just ag déanú uireacht tá na cluichí seo a chuirsúil gan an réiteoir ní féidir leat cluithe a chur arsúil ní féidir leat rudaí sola sin a dhéanú agus ríist níl daoine seo ag fáil agad nó mór an agad mátáistigh ag tuile beagganín agad jazz so bí féilt agus bí jazz leis na réiteoirí agus na daoine tíar friúla atá póirteach sa chuman luchas ghail dumsa sin an dearc a bhí amsa ar éonos. Ar nói an stand-up players le haid curí cai siad bheith mar na tuirthirí Clifford agus an nuirí bhuaí curí an chréibh bhuaí siad craibh na hhéireann in áid tír chonal agus rinne tír chonal sais fópá mór is tócha maidir le zonal marking a dhéanú na tuirthireacha Clifford so sin cheant na ceistan óra a bhaid ann le haid Andy Moore an banisteoir ó an deir seaachna seo cad a dhéon hí sé maidir le David agus Paddy Clifford agus cad é an strátéis an sin chun déanú cínte nachhfuil siad san lán beidir cúil agus cuaig nó sé faointe gachtar thóir acu mar má aon siad scórálaí sú le sin ní bhaid mór an seans ag maio. So gan átá curí mar na favourites caiimins bheith cínta faoi sin ach you never know. Stocha tá sé beagnaigh sú le gáilmh agus chunné limní an lá hána bhí limnach mar na favourites ach ag an am céan a bhítuán ní rá sé sais mar rud do dhéanta chun saoilú faoi gáilmh ag fáil an bu ar nóí nar hála sé sin sa deire. So fan go bheicimiid domsa tá beaganín sais feeling an maidir le chun na WO. Bhí ag leabhar faoi chun WO actually bhí sé simulagus mis ag fás bh níos gáilmhach mé agus ar nóí táneart star agin le chun WO agus nóíoch agus mar dúirt mé ribh go minic beidir 3 ór a scach nó 2 ór a scach 3 bliain. Bí mé sin gimmert in á chéile sa chréibh I gconacht agus in uirí mar hampla bhí mé gimmert sa chulthaí ceanais le chéine agus I gcónaí bí neart rivalry a Celtic rivalry ceapam idir an dá ar an actually orintanta glítar ar mar an friendly rivalry in áilimh agus le gúna déan siad an rud céan I gcónaí WO ach mis ag fású níos bhí mis bhád níos gafa leis an soccer. So mar ealar sin agus bhí gáilmh go hanas agus mis ag fású níos gábhfuil sa ní gábhfuil sa de héint ag dói ag dtí beidir gábhfuil sa 6 nó gábhfuil sa 7 cosímuid ag teachtarás mar an uair is láidir nó cean in na fearna is láidir in iarthar na hhéireann. Ach is cuimhlam mar ealgra mis anna gáfa leis an soccer agus ag fécinn ar an Premier League agus ar nóid bín an rivalry bín a bhád níos mó teannas ag buint leis agus Chelsea Arsenal Tottenham, Liverpool United. So gachóir inará maio sa chulthaí ceanais sé gimmert sna blá clia nó chirí nó tíróin I réit na 2010s. Bhí mis ag smaoinú like, well, why would you support them? They're your rivals. Ach anis tegum, ní bhíon an chuman luchas scoil mar sin agus cumála sin. Degan á nar bhíonn siad chluichí ceanais bíonn siad gimmert sna chirí nó blá clia agus ceant in na fearna seo a bhín ag bua nó ag buchant an tám ar fad. So gan ná sin isis tá an rá agus is as taobháin de chláán is as maioíd comhma. So gan dáta isis an deir seaachna seo ba mis ag taú le chun WO níl sé sin chun aon rud rá I gcuine chirí nó aon rud cosóla sin ach gan nás ba mis ag taú le chun WO agus ag tanú go mór leis an gléthe ach cé go bhfuil cirí na favourites níl sam. Tá mis chun mai necha chur ar an líon mar dearfa agus tá mis an rá go bhfuil maio chun an bua aáil le just pointe amháin nó rá foiointe
tá sagín, níl maio hon buéisca áil ceapam sin beidir an tain thura ó lis agin, níl sé sin hon tarlú. Ach beagán í dríocht ó Ryan Donahue agus an sin ó Kobe McDonald tá seans acu agus tá mission rá faoi dhearra tar éis níos móna 7 bliain go bhfuil maio hon an malacht a scriosú an dtír seachtainna seo agus beidir goil sé sin beagán fuaillis ach sin an prediction atá amsa. So san áirt beagán freisin fi rudí simú agus tradiisiúntaí leis an All-Ireland agus leis an Gaeilge Gaeilge gan ráilta tá sam le cúpla míon ús bhí méid leabhart níos mó faoin Gaeilge Gaeilge agus beidir just tá sé tar éis dom a bheith i mo chonaí thar lear nó ag cathú lá náma thar lear sa Spáin na cúpla bliana nús. Tugann faoi dearg cé go speisialtas atá an Gaeilge Gaeilge agus mar dúirt mé nar bhí mission níos óga bhí mé níos gaf leis an soccer agus ní mór an simán sa fellile Gaeilge i gcompráid leis an soccer agus gandátá sé níos síimsúla na léithní seo marall na rialacha nuas chuil agus an formas chomh má. Ach ceapam agus cínta go mbeidh lán daoine géiste le seo san Astráil, san Stáit Aontaithe, i Gceanada, áit san na timpeall na Heorpa, an Ríocht Aontaithe, agus bias agah se orintanta caithí tú beidir cíam thógáil ó rud éigean in éireann agus beagdaín achar nó distance bheith ad idir tú chéin agus éire idir tú chéin agus mar hampla an Gaeilge Gaeilge chuna bheith buíoch as agus chun tuiscint bheith ad cé go speisialtas atá sé. Orintanta mar hampla bín méid ag labhairt le daoine an seo sa Spáin agus bín méid labhairt nó beidir ag déanú iirecht rud éigean a bhíonú maidir leis an Gaeilge Gaeilge agus rud a hagan sús go minic ar nó sin nach imreoí profisiúnta iad agus ghfuil siad part-timers nó ghfuil siad amateurs níos lú na léithintí seo fós bín postna tir friúla acu David Clifford mar hampla beidir an timreoir fearr is stair an sport in éireann ach I de mórt nó de chéadín seogan ba sesin ras ag galarna ag obair mar búntar. Well, actually, ní bhaid sé mar tá sé déir leighinn de sira. Ach, you get the point. If mí bheanfol bhar sé ras ag múna sa scoil sin mar múntar chorpeidegus. Ach, rud eile chomh má ná an chluiche ceannis, ní féidir le ticketí a cheannach don chluiche ceannis. Saolaí an seo má tá an Copa del Rey ó nó an lá hána, an Spáin ag immert in Argentina sa chluiche ceannis sa chur an damhanda. Saolaí rá le muintir na Spáine mar hampla, oh, by the way, there's no tickets on sale for that game. You just kind of get them through a local organisation or club or draws or friend of friends agus caiitú gléiche chur ar hoine. Agus, beidir nachfuil sé sin mar an chorus is fearr, níl sam. Ach, Ibrian sé, soch ma, go dtí seo. Ach, rud éigean ar le atá ann, something very unique agus antiafriúil le gomráid le tír heile agus áit an eile. Agus fiú agus tá sam go lán clichés an seog up for the match an ihe rivré agus an sin ar bhín daine céloras an óstáin agus bíon an sais RTE níl sam cintanmatá ar an bhfuil sé up for the match freisin ach the Sunday game agus bíon sé de ná ar siúil ó óstáin na bútsaí I ní an chluiche ceannis. Go mín tíar gcónaí ar an damhnach sin ar bheith blianta mí bhean fóhranis an damhnach dearnach míúil agus an saoir agus an gréinnig taitnamh agus an méid a ecan tú na léithintí ina bhíon an cléir siúil timpeall pór an chrócéige's timpeall bhlá clia agus daoine fáil an train agus the special trains agus services chur le fáil and the scramble to get tickets is chuir deile. Bhí cheartain bheith buíochas sin, orintanta in éireann ceapan ghfuil an díúltach frí rudaí in éireann ach orintanta agus ní mé géirí bheith an lad seo, oh, I've lived abroad, I understand things better. No ein rud mar sin. Ach, ceapa móranta in éireann déanmuid dearmid ar rudaí mar hampla solas an Gaeilge Gaeilge agus déanmuid talamh slán take for granted an Gaeilge Gaeilge agus is rud é nach bhfuil ag aon eile timpeall an domhan agus rud éigean sola All-Ireland final le fiú man bhfuil mór an simad sport rud ag an cool agus an speisialta domhan agus comála sin más as ciríthú nó maóthú nó limnach nó ghaillimh nó le cúpla bliain nús Kirky nó Blog Clia nó Ordwacha nó aon chun dé eile
a bhíon ag sricu chluiche ceannis na hÉireann, sa namáíocht, sa comógaí, sa feilghaoilech, I Pelnamáin, whatever. Bhí buíocha sin, mar tá neart chunaithe timpeall na tíre agus ní bhaidh seans ag an luch leanúna riomh dul go pór an chrócaigh chun iarraidh na haon eáil ag immert ag chluiche ceannis na hÉireann. Dá sin rud ionach mantra leis an Tailteann Cup agus de Nicky Maher agus na sam tan méid sin cups agus craomhacha de friúil na leichindí seo sin ionach mar tá seans ag gach duine well ní gach duine ach tá níos mó seans gach duine chun sricu an Lá Mór mar atá an teadsail an tachtain seo an bulchréile agus an taithí sin a bheith ach go agus ar nóí leis na clubban an Cumbags Junior, Junior A, Junior B agus mar sinse. So yeah, sin é don tachtain seo. Bhí mé gur creaitnú le cúpla cuimhní atá am ó chraomh na hÉireann agus All-Ireland's Finals ceapam agus Pedro go maid daine ag mothú beagganín sean nar an Jeremy seo ach an chéad cuimhne atá am ceapam na Tíreoin ag buchans I 2008. I níos sin tá cuimhne an na láidream den free kick an kick sír a bhí ag Stephen Cluxton chun nó 45 a bhí ann níl sam ach an kick sin chun an All-Ireland chun craomh na hÉireann a bhuachant le haimh Loch Lia I 2010 agus is cuimhlam agus mis ag fáú a níos 2006 ní rá Loch Lia ó láidir agus ar nóid tá an féchan siar le hindsight inis agus rá an kick sin hosí sé sin really decade de dominance fuaigh siad beidir 6 nó 7 chraomh na hÉireann I ri an ama sin agus fra demlín nó fiú níos móg dí 2023 fós bhí siad mar really an iarnas láidre timpeall na tíre. Ní sin Donaghy agus Joe Brolly what do you think of that? Joe Brolly 2014 ceapam go bhfuil 14 nó 15 agus Jim McGuinness ag buchans hartar an am sin agus beagnaí conspód man leis an blanket events agus thulamid faoin huiper don chéadúir agus mar dúirt mé mó ag ggónaí rid na blinta sin 14 15 16 go níideag go minic ag sricu ar na cluichí leag ceannis na cluichí ceannis agus an malacht ann a ríis is ríis cad eile a bhí ann. 2020 is cuimhin lom go rá an cluichí ceannis beidir 7 amháin ribh an nullag agus Lá Clia ag fáil an bua I borchan rócaigh fullmh hús an sin im Lá Clia agus iní sin gáilmh mo chun na héin bhuaigh siad go teicniúil bhuaigh siad I rith me héal mar bhuaigh siad rugam a héin sa bhlíon 2000 so bhuaigh siad bliain ina dhé sin 2001 ach ní ra an seansam a bheith féchans ar gáilmh sa chluiche ceannis go dtí 2022 agus siad san ag immert in chirí is cuimhlam a bheith I Merlin sa chearmán an lá sin agus an sin 2024 gáblín ó hin a bheith san óras an seo ina bhfuil mé inneo ag féchans ar an gléthe na dúir do bhaca agus sin an chean nó bin an chean ó cheap mé inneo tomatón an bua áil ach níor hála sé sa deire. Agus cinnte go mbeidh níos mó cuimhní an deir seachna seo go háirithe má bhuain mó mar sin rud a bhaid ann tá sam gcónaí bíon na cluichí ceannis ar siúil ar reeling in the ears ach an dabhas má bhuain chun na bhfuil ba lán ar rudaí agus a lán físeánaí agus lán daoine ag céilóra I mó agus ba sé sin ní bháin ar reeling in the ears ach ba sé sin ag fannacht in insín muintir na hÉireann ní bháin muintir mó ach muintir na hÉireann ar feadh na blianta. Sin é don tachtain seo ba mar an tachtain seo gan míle buchas as bheith géisteach fós tá mé an buchas ba marrás an tachtain seo thugan agus ba sé mar an episód dearnach ribh leitheanta sira an tairí. So ní bhaid aon rud teachtamach I ri mí lúnasa nó beidir an tíir dearnach I ri mí lúnasa ach ba méid leirtrí sin an tachtain seo thugan. Míle buchas as bheith géisteach fós ná din dearmad chun a bheith idháil ar patreon.com/learnirishonline chun an content na físeánaí na haicmhaí agus na podcréaltaí is fearr chun an Gaeilge ólam agus fios a chur ar de chuid Gaeilge nó beidir chuid Gaeilge de chuné gan eile bhfuil ag fólam na teanga. Feici mé hall an sin sibh míle buchas leir live an tachtain seogan slán agus Spannach.